He who controls the past commands the future. He who commands the future conquers the past. Upgrade complete. Please stand by. Vot see on soundtrack. See Hell's March on minu mõelest üks kõige legendaarsemaid videomängu lugusid üldse. Mäletan väiksena me ikka räägelt rokkisin selle järgi. Väike noor Hitler. Sa perses. Aasta 2020 siuke suumerit väga ei teeks enam. Ja. Ja. Was ist los? Ich habe keine Zeit hier rumzustehen. Ja. Audio sync on ka nagu nii väljas. Did you find him? Hitler is out of the way. Allan. Andri. Kui eelmises videos me minule arusaamatult ei mänginud isegi Red Alerti, vaid mängisime Tiberian Dawni, siis nüüd me mängime seda, mis mänguga minul on kõige erksamad mälestused. Ja mul vastupidi. Ma ei mäleta sellest mängust mitte kui midagi. Ma ka ei mäleta mängu, aga ma mäletan seda emotsiooni, mis mu sellega kaasas käis. Ehk siis siin alguses me nägime, kuidas Nõukogude Liidu teadlased võtsid Hitleri maha selle jaoks, et siis kohe Euroopa enda omaks teha ja hakata siis USAga sõdima. Siin kohal tasuks mainida, et Hitlerit üritas tappa 1924. Aastal Einstein. Ja mitte end üritanud, vaid sai ka sellega hakkama? Seda ei tea, sest ütles time will tell. No, aga... Aga oleme jõudnud Nõukogude Liitu, kus on olemas, tundub, et Stalin. Ja mitte tundub, vaid ongi. Ja üritatakse siis käru keerata Hitlerile. Ja nagu näha, siis see video on nostalgiliselt ruuduline. See on päris lahedalt vaadata, kuidas see green screen on kehvasti ära imaldatud, et nagu pead kumavad läbi natukene, aga see ongi see, mille pärast meesugustel tüüpidel tekib see nostalgia hõng, aga nagu ma eelmises videos ütlesin, siis kaasaksetel noortel, kellel pole selle mänguseerega kogemust, ma seda uus versiooni ei soovita. Just, ma arvan, et nad vaataks meid siukse napaka näoga ja küsiks, mis teil viga on. Jah, miks te mängite mingit siukest jama? Miks te Fortnite ei mängi? Jah, aga näe, nagu me näeme, siis tegelikult Saksamaad enam ei olegi. Tundub nii, see on Vene võimu all. Jah. Noh, nii nagu ta ka päriselt poolenisti oli pärast teist maailma seda. Nad vist tegelikult Saksa piiri peal, nad on praegu pealt Poola. Poola on... Kurat, see aksent on nagu see, mõnus 90-90 filmne. See Stalin kõlab nagu rohkem sakslad kui venelane. Outside the room, we have met with guerrilla resistance. Ühesõnaga, kui eelmises videos näitasid sina oma mänguoskuseid reaalaja strateegias, siis üritan seekord mina seda teha. Destroy the town and kill everyone in it. Come back here. I have an assignment which requires your special skill. Stalin on päris kena pruut, peab mainima. See oli väike seksuaalsaladooniga nali. Oli küll, jah. See on nii 90. Jah, täpselt nagu. Let's see how you handle this. Go at once to Turun. Destroy everything and everyone. Usu no mind, Radenko, ma saan sellega hakkama. Don't põe. Don't põe. Nii et põe. Nii et põe. That is all. Aitäh.
Need vahevideod on lihtsalt nii klassikalised, see on nagu nii Commander & Conquer. Ja see, mitte ainult see, vaid üldse tollel ajal tehti siuksed mänge või nagu Dungeon Keeperid ja kõik siuksed asjad. No nii. Nüüd näeme seda mängu sellisena, millena ta oli algupäraselt, aga muudame selle ümber. Vassa. Ühe sõnaga, me oleme kuskil ja peame midagi hävitama. Seda missiooni, kus juures ma mäletan. Aga kas ma sellega ka nüüd hästi hakkama saan, sest see on see ehe näide sellest, kuidas konsooli peal mängi hakkab piirega mängima. Ma soovitan sulle nooltega lappidega liigutada seda. Nii, palju parem. Ühe sõnaga neest tuli maha võtta. Acknowledge. Vau. Wow. Aga siin ma vaatan, et ikkagi Red Alert ühes on ka see nii-öelda kaadrisageduse mingid probleemid on vahepeal. Mm-hmm. Et tegemist kohe kindlasti ei ole mingi kehva arvutiga, mille peal me seda mängime. Ehk siis see pigem ongi selles süüdi, et see mängumootor on nagu niivõrd kaasaks ja see keskkonda toodud ja siin kuidagi nagu... Maailm on lihtsalt nii palju muutunud selle 25 aastaga. Ma ei mäletanud, mis aastal see Red Alert 1 ilmus. Kas ta oli mingi 96-97? Mul sai teist villand ja... See on nii hea, et nad kütusepaake täpselt siuksesse kohta paigutanud. Jah, see on kuidagi kummaline, et kogu armee on pandud kütusepaakide vahele. Mm-hmm. See muusika lihtsalt, korra lihtsalt kuulake seda. Siuksed soundtrack'e, vaata nagu Doomi soundtrack on ka siuke segab erinevaid sandra oma vahel. Ja siis ta kuidagi mul tekitab nagu see seos, aga muidu ei tehta nagu siuksed soundtrack'e. Kahjuks mitte, selles suhtes, et noh, ütleme niimoodi, et siin on ikkagi nagu nii-öelda päris nagu bänd mängib ka. Et kõige parem on see, et Commander & Conqueri soundtrackide jaoks pandi täiesti eraldi bänd kokku. Mm-hmm. No nii, sain hakkama. Saan Mater Rosja käest kiita, sest Stalini käest ka kindlasti. Väga emotsionaalne. Mm-hmm. Isar. Nii, aga vaatame siis, mis pakub... Kus me üldse olime? See oli Poola minu mõelest, Poola territoorium. Poola saaks see piir. Kui me enne pääsime Pärnud, siis tuleb tõdeda, et Pärnu ja kõik muu Skandinaavia on langenud Venemaa võimu alla. Skandinaavia seda asjad öelda Baltimaa? Või see ka siin. Soome, aga samas Rootsi ja Norra on meil täiesti liitlaste... valduses. No ütleme, et siis tükikene Norrat vist, mm-hmm. kui ma ei eksi. Ühesõnaga... Congratulations on earning this assignment, Commander. I am Captain Georgi Kukov. Chief of this region. Beyond this river lies Germany. Tomorrow our attack begins. For today, you have guard duty. Kohati jääb mulle, et need näitlejad, kes selle vaheklippides olid, et need on sõltsalt kuskilt, kuidas öelda siis, mitte küll otsekoolist võetud, aga nad ei ole just need... Hobinäitlejad. Nad on hobinäitlejad. Aga selles, et kui sa mõtled tolle aja mängutööstust, eelarveid ja seda, et mis hetkest alates me saime rääkida sellest momentis, kus Hollywoodi näitlejad tulid mängudesse nägu, häält ja keha andma, et see ikka on nagu sellest mängust väga kauge tulevik. Tanja oli Red Alert 2 küll väga kena. Jah, aga ka ei mingi. Aga see oli juba veidi aastaid hiljem mäng. Jah. No nii, lähme teeme siis vaenlastele säru. Soovitaks ehitada midagi? Jah, tegelikult selle võiks ka ehitada. Okei. Ahaa. Sellise algusega ma küll siin väga kellelegi säru ei tee.
see oli esimene Command & Conquer'i mäng, kus toodi koerad siis. Ehk siis sõjakoerad. Nii, aga ma võtaks selle ja... Mis võib olla nende mängude nagu kunagine miinus oli, oli see, et mingites missioonides oli sul nagu antud nii väike maala, kuhu sa said midagi ehitada. Sa pididki kõik asjad nagu üksteise otsa tegema. Soovitaks sa siis pärreks ära ehitasid oma sõdurid juurde? Jah, see on hea mõte. Vaata, kas tanki saad juba ehitada? Või, jakid saan ehitada. Need sa vist kaks saadki ainult, sul on kaks lenna välja. Mis ma tahtsin öelda on see, et kuna siin mängus saab valida ka seda Classic Mode'i, siis Classic Mode'is sa ei saa niimoodi mitus seda unitit korraga ehitada, et sa said neid ühe kaupa teha. See oli siuke vana hea meelde tuletus sellest, kui iganend mäng see on. Sest tänapäeval sa saad ju neid enda sõdureid ja asju suht lõpmatuse nüüd treida. Nii. Aga... Ma usun, et need kaks tegelast on piisavalt head, keda offerida vaenlaste jaoks. Nii, nüüd saab lennu. Esimeste missioonide puhul oli alati tüütu see, et sul ei olnud seda võimalust, et sa saad radarit kasutada. Püha laevas. Issand jumal küll. Sul on laal päris palju mehi, jah? Jaa. Ma usun, et neil ei ole mitte midagi selle vastu, kui ma nad kõik saadan. Aga ma ei saa lennu välja jätkult ehitada. See käis kähku. No nii, hakkab pihta. See mulle meeldib, et sul on nagu baas on neid tünne täis ja sa saad põhimõtteliselt ühe lasuga pool baasi maha võtta. Kuidas sul üldse nende Command & Conqueritega oli, et kas eelistasid pigem nagu vastaspoolel olla, ehk siis kas nood või venelased või siis pigem ikka ällaid? Mul olenes see tujus täiesti. Et seal nagu pigem ikkagist nagu tahtsingi nagu mõlemad poolt alati proovida. Mul millegi pärast oli alati see, et ma ei tahtnud halb olla, et siis ma mängisin alati nii-öelda ally poole peal südametunnistusi luban. See loogika on nii, et sul ühest kuudist tuleb 10 plus koera välja. See on nagu klooni auto. Milleks kasutada mehi, kui on võimalus kasutada lennukit? Kas mind saadab edu või mitte, mis sa arvad? Kui sa lennukitega toetad, siis võibolla on lootust. Tegelikult lennukitega on see asi, et peaks need võibolla siit maha võtma. See koera liikumine on siin nii hästi tehtud. Siuke sirge seljaga lihtsalt läheb ja võidab. Aga nii-öelda see, mis tolel ajal mängude puhul ikkagi hästi põhiline oli see, et kui sa jätsid oma mehed tegevusetult seisma, ega nad väga nagu millegi hakkama ei saanud. Just. See oli nagu hästi naljakes, et minu mõelest vist tänapäeva mängudes on see, et nad ju automaatselt lähevad uuesti nii-öelda vaenlast ründama. Sa saad ise võtta määrata neile neid käsklusi. Aga siin seda teha ei saanud. Ühesõnaga peab tunnistama, et vaenlase nii-öelda vaenlane on kuidagi nagu päris tugev olnud. On asi selles, et sa oled ise kepp lihtsalt. Jah. Ma ei... See peaks olema strateegia mäng, aga ma ei kasuta siin absoluutselt mitte mingit strateegia. Ühesõnaga ma kasutan seda, et lihtsalt massiga peale. Jah, aga nagu me näeme, ega sul massi ka enam väga väga palju ei ole, nii et selle tankiga sul läheb kehvasti igal juhul. Poisin, mis te arvate? Lendaks peale. Lihtsalt tuimalt.
kas see on tank või? On tank. On jah. Ma kordega mul pole enam midagi teha. Siis on aeg uuesti peale saata. Jah, Red Alert 1 oli see, millega mina nagu strateegia mängudes väga-väga palju mängisin. Jah, ütleme niimoodi, et ta oli nagu... Ma ei tea, mis mulle nagu väiksena selle juures võibolla vähem meeldis kui Tiberian Dawni juures. Et isenesest on ju tegelikult korraliku edasiminekuga. Aga millegi pärast see nii-öelda... Kus on need tüübid, vaata, seal alges mingi möll, see on päris palju tüüpe maha võetud. On jah. Ühesõnaga, ma ei ole just eriti hea sõjataktikas. Ma ei saa aru, kas neil on kuskil... neil on siin veel. Yes, sir. Sa oled karjakoer lihtsalt peale, jah. Palus. Video sellest, kuidas Allan saatis Red Alertis lihtsalt karjakoer ühele abitule sõdurile kallale. No nii. Unit lost, aga maja sai maha. Nii vaata, taate nüüd, kus sul tüüp võetakse maha või? Tee lähe mulle natukene! No nii. Saad sa natuke suuremaks ka teha või? Jaa. Poisid, minge peale. Võta! No nii. Nägemist. Miks? Kas punased silmad on need? Kas need on zombi koerad või? Ma arvan, et need on lihtsalt treenitud vihasteks. Väga võimalik. Ma arvan, et ilmselt neile joodati enne sõtta asumist õlut. Ja hoiti hästi kaua üleval, et ta magamata oleksid. Ma oleks ka põen kuri. Nii, ja sul on üks asi veel maha võtta ja siis ongi kõik. Ja siis ma olen sellega saavutanud enda edu Venema silmis. Teie minge siit eest ära muidu, et auto... Koerad ei tee miskit seal vastu või? Ei tee. Minu teada... Mitte. Aha. Kui halb! No selge. Uskumatu. Ära unustu, sul on ka lennukid. Milleks lennukid, kui mul on kolm meest, kes... Kes suudavad võibolla ka selle auto maha võtta. Ma arvan, et siiski mitte siis. Ma andsin teile käsu rünnata, aga te ei teinud seda. Kui mis on mingi kuulikindel auto neil või? Mida fucki? See on päris huvitav vaadata, et granaatidega loobitakse autot ja see nagu hävineb nii aeglaselt. Ja lennukid ei suuda ka mitte midagi teha siin. No, mis toimub, poisid? Mis toimub? Kuna tanki ma vist ei saa jätkuvalt ehitada. Jookse, pitsu, jookse! Arvuti andis nii alle, et lihtsalt sõitis oma masinaga sinu paari. Ma arvan, et arvuti see AI lihtsalt arvas, vaatas, et kõve poiss saa nagu absoluutselt ei oska mängida. Super, ma sain hakkama sellega. See oli Red Alert 2, ei, see ei ole 2. See on täiesti veel esimene. Jah, see on Red Alert. Aga vaadates, kui edukalt või kui hästi see mäng vastu võeti, siis ma arvan, et me näeme ka Red Alert 2 uus versiooni. Ma loodan, siiralt loodan. Ja miks mitte ka Tiberian Sunni näiteks? Jah. Tiberian Sun oli ka üks nendest mängudest, mida ma mängisin väga palju. Ja... Kuigi kus juures mul tuli meelde praegu, et EA kunagi andis seda täiesti tasutisega ära. Aga sinna paika ta ei. Võt. Aga ma usun, et me võime siin otsad kokku tõmmata ja lugeda enda missiooni küll suurte kaotustega, kuid siiski õnnestunuks. Ma tahtsin nüüd kust kuulata, kas kasutas sõna edukas, et noh, edukas oli see kauge. See oli edukas, ma võitsin. Ma võitsin, aga vaata palju ma... Kus ta näitab palju mul see... Casualties. Soviet on 78. 78 casualtyt. Aga ma tegin missiooni ära. No see oli see üks kullamasi, mis siin niitis hästi.
aga , aga selline oli meie Command & Conquer'i remastered versiooni 2.2 videot . jah , saime hakkama . Ja lähme mängime seda edasi kunagi . jah , lähme järgmine video , tšau . just , tšau .